Supermercado Sira se dá o que faz necessidades básicas ao preço normal, também depende do preço de importação. Trabalhador supermercado Meimar Fatuhada, Casimiro Amaral Hateten, governo fona atenção para supermercado atuatum folim necessidade básica, mas depende da folim importação. Casimiro Amaral Hateten, nem parte a ser folim necessidade básica baseia para folim origem russira e leur. Arriba a sancira e o supermercado e a Meimar Fatuhada, né? A mim, trabalhador sira e a observação para sancira, né? Depende da. Tama ho sasan sir ne folin ne gala sasan sir ne folin depende ba importa ho si sasan liur tama ma ho presu idene be ketoran entau na ami bazia ba iha governo iha standar governo ne iha mais ou menos 5% fo ba iha loza sira iha porcento de be loza sira bele mana iha problema kon ba mina ho fos ho buat sasan sir ne depende ba ne folin Ia uluk folin atun entau nam manan depende ba governo na hudian teona 5%. Mabe agora toran amios manan 5% de labele bot liu husi standar governo. Folin dolares americanos sanu loresinen globus kilograma runu loresin 5 dolares sanu loresin tolu centavu situnu loresin 5. No fos fura kilograma tolu nulu ho presu dolares americanos sanu loresin hetu. Minete ingostulos milliliter atus neng uronulu fan dolares americanu ida centavus at nulu. Tropical litru rua dolar hat centavus situnulu resen lima. No bintan premium vegetable oil litru lima dolares americanu senulu resen ida centavus uronulu resen lima. Enquanto ya loza good life kampumbaru. Minete ing litru lima folin dolares americanu senulu resen tolu centavus lima nulu. No loza sinest campum alor ho dólar americano sanul resin rua centavos lima nulo. Verónica Barros, Elio Gaio, ba RTTL. Atu retang informação factuais no atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL. Hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social siraseluk.